Yelimana sakil da kane, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da en kamma. Axa mara ɲugu ɲani dama konte. Yo, o da Jibi Asa Marega, o da o jonu terinka. Ana tanda Marega Jaja. Yo, o ya ŋa ko benu sakundu. Yan jabi maro na tanda Dukure, Suleiman, Kebe, Muhammadu, na daga Makamundi Modi. O ga su kuɲini, baba na daga Makamu latendi. Nan buga ne tanni ɲaxalente. Parce que nga ro en kamma tanni nge mo Jibi Asa Marega o jonu koy. Yo, ndi terinka. Ɲaxali yen xempe ɲani ko, haxil taxe yen diga me ɲani. Nkira simma, buccinne ma bugu diga me kede kebe ga torene wallahi, summa wallahi, na tanda Marega Jaja. O xana ke a mundu noxa, daga kane nga nenni ke ay. Ndem na ke ya konti, daga kane ke hake, nti awa ko, awa kumbenu ga halle, a xanta nda hantu quoi. Nti men kebe ga tere ke kamare, Bamako re ngatu. Yo, diga me di wure yani quoi. Parce que ko diga ngebe muku. An ga na mugu Mali, capitale ke yani quoi. Xabare nga ɲaxami noxu su. Hara nga ɲaxami ma Kidal ya. Aya nta baka Bamako a ga hay quoi. Donc, ce qui veut dire que ho gebe ya, ho gebe noxondi, an na muku ti Bamako yi quoi. Donc, xabare gebe da kene ke noxondi. O ku awa dangini toyi, o wa muku. Daga kane ke, o na duro to na raga to kite bilya quoi. Parce que hadamaren me an ga na ɲa moxo su di, an ta ɲaana huwa ɲimme ga he quoi. Ndo sere xoro wo dem na masala. Tellement que a ga suxu daga kane ke di. A ri n tirindi a ti yalla konte a ga ke taxundi, a ga ke taxundi kan moxo, a ga kape ke taxundi kan moxo. Nti mani ke ni mani question yi quoi. A ti me i kira ŋari, sere gabe da a essayer na ga sira, mais i konto quoi, i konto killendi. Mais mani dalilu na ga maxa. Nti dalilu so yeti, o dunge me danga tani, o tongoli tongu ke a kamma. Alla ga ti me jamu tongu ke, an ga ni Alla killen kamma, le menan demana quoi. Wa ken kille a kamma. Et puis, manda lingi nangana kadi, comme bayi ga koru moxo be, c'est du jamais vu, du jamais entendu. N kira watini Mali bane yeti de, Afrique su noxondi. O nta du jakini de. Yo, o sene ti o ga kebe muko, o ga kebe ngalla. N kira watini nanti daga kane me ma créer quoi. Parce que kape su gari, hara ngana hari, hari politique kunda, parti nu benu ga Mali noxondi, hay tan, an pungu 200, 300 parti quoi. Mais le vrai, vrai parti, parti ɲimme démocratiquement assis, ken ni parti bane. Ken na mani koyini. Te parti be, an ta sere bane maxa quoi. Yin ko langanta nonga, parti ke continuer na quoi. Ken ni parti bane, ke ga ni Adema ŋa. Ken pala kutte ke su, an ga na parti su wutu. An ga na président ke, an ga na hay président ke ta nonga kota be, awa ko parti ken ta nonga quoi. Ken ŋa moxo be, kape gebe ya Mali me noxondi, association kunda, a xa na kundu ɲa quoi. Yin ko la ke ga nta nonga kota su, awa ko, kape ke men ta nonga. Yo me daga kane nta kundu ŋa, daga kane pay ke linki. Président Jabi Maro hake, président de Amérique, a ga nta nonga xumbane, daga ke marché na antini ko, hotana ladi. Tumani Madala Traoré hake France en tant que président, a ga nta nonga xumbane, daga kane marché na, nan dangi hari, ganninga quoi. Dama konte he Bamako, dama konte ga nta re lenki, daga kane marché na, nda ke ya ko diga mi noxondi quoi, kota ko nti, daga kane ni sama ke quoi, yin ko ɲira na quoi. Yin ko la hana ngana bugu, an ngana gidi ken kamana ken kutu. Kebe ga ken palle, ken ngana yin ko lambaga ni antini hari ngana tun na hu wana ke toxono nga quoi. Donc, o na duro xoto. O dunge me danga no me trinka. Jamangullen xota ɲande. Jamangullen xota ɲande. Et surtout que, o ga sanne kebe noxondi lenki. Na wutu sasa kundu, ma xasu naxati, les 4 mois la, xasu naxati kebe harni, o do élection ke naxa. Wallahi, xote nta nongo kanta kebe kitana. Mais manna timmandini, haqqile. O gana haqqile ngana butten kane quoi. Parce que, pour ce que soit ngiri sasa kundu, i suni tanya kamma, kumunu ga tu nanti, hari gana kan xote ke yan kan na soxondi ɲiɲenga, i do daga kane ta tele dome, i kuna man dabarni, i na hera katatani, pour que na jama kemme warami, ou bien na yunkunna ku warami. Kumunu ga tu nanti, i do daga kane ŋa xanne, i kungi, i nta xenxene wuro, i nta xenxene kiye, na lo soron kama bane bane, pour que na hay, na daga kane xannen kita. Axa, daga kane xanne ke, an ta sere bane maxa, jama golle ɲana, jama ngana kahu kona, xanne kebe ko golni ke ɲa kamma. Donc, sere su maxa kawa duyi nanti, n ke yani, daga kane tonto yogoyi, na xanne kini yogoyi. Yo, an ga daga kane gurja, an ga daga kane gaga, an ga gurjana de. O na duro xoto, o na xalan toxo dudi. Ke sani noxondi, o do élection ke ya kiɲene. O na me duro. O n dunge me dangani. Kawa dun taxo ke, o na kengara. Wallahi, yugu sage ni maniya, yugu xore ni maniya. An ga tu nanti n ga yere golle ke be, ti n ga ne ke be. Et je vise un objectif. Il faut que n kitten toxo objectif ke ya kamma quoi. A xoto moxo moxo. Ken noxondi, katta n ga kina objectif ke, an ga xenna n ga gilli, an ga xenna n ga gilli. Donc, o na duro xoto harsa, o na xala kiremi. Da kane ke a telle baneya. A ga kutu maxa moxo be, ku benu ga nta harati yilemane mitu, o ku ga na kentu. Wallahi, courage ke be goyi. O na multiplier par 100 ɲa quoi. Ke ɲa ni n ke me kafi quoi. Ke ɲa ni n ke dama xonte kafi. Parce que a ga ku maxa moxo be, a da ga kutu maxa, ga nta hali, ku benu ga nta hali yilemane mitu. I kunda ŋani, ho ani tanni, kawa fi ɲeni. I kun ŋa kawano kuyi. Na an ga no yimme do me ŋari, an ga no yimme ŋari, o do me naxa. I kun ŋa na ke mugu, i ga na ke ŋari, i tini ya, mais est-ce que ku duna xalay ba? Yo, arno kisi ken ŋa. Arno kisi. Konnu nan coyi. O na duwa nanti o ga du mulla moxo be, ya Rabbi, arno ɲa kundun ŋa. O ga yilemane mulla moxo be, ya Rabbi, arna yilemane ɲa kundun ŋa. A ga telle kane baneya. Parce que an ga duna su ŋa la, ho ga développer, an ga ŋa France, Amérique, a su jonŋe tu kunduwa, ho ma yinunga, golle ɲanda dabariya. O ga na ken killa kamma. Wallahi summa wallahi, o ga na continuer kundu. Na ho tallan ka huke. Sino tammi lenki halle. Ho tana wa koni yilemane ke be ga ti yilemane quoi. Wallahi, o ga na ho ko ke ndani siti, nan dunge merangani, nan golli en même temps. Sino tammi lenki halle. Mata ba ɲeni jondi de. Mais Mali suwa wurnu kati yilemane quoi. Ya Rabbi, arno kinya wurangani. O na kinya mundunu. Golle su rangana wutu, ma ta ɲimena na hambagandi quoi. O mungulo durana hake. Na koy nanti, an ga na gajen kutu, ma ta ŋa na hambagandini. An kin na kutu nanti, na kutunu, na kalla, ube ŋa jogini. E an ga na kara, alle mundan kisimaro ɲa na hake bagandi quoi. Donc, ke ɲani, digame mayi noxondi, mais n ga ra Jibi Asa Marega digame ke terinka, franchement, la mayi bakka siti e kamma, n ga ma ke digan xam bucinne ko quoi. Harsa, na mi simmandi, nan to wa dome. Nan to wa dome. Wallahi, da kan ni kanŋe ɲa lenki. Da kan ni kanŋe ɲa lenki Mali noxondi quoi. Donc, harsa arna ko ke ŋa. O munu Allah maxa, lenki kanŋe ɲani, ira be ko mane arna ɲa jama ŋa quoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.